Пагранічны Брэст. Тут да военнослужащих у зялёных фуражках ставяцца з павагай. Святочныя мерапрыемствы з нагоды Дня пагранічніка ў брэсцкай пагранічнай групе пачаліся на галоўнай плошчы горада. Прыйшлі не толькі тыя, хто ў цяперашні час мае самыя непасрэдныя адносіны да абароны рубяжоў Беларусі, але і тыя, хто лічыць сваім абавязкам у гэты дзень быць разам з імі. Я 35 лет отдал пограничным войскам. Служил в не самых легких, так сказать, местах. Вот. С 85 года по 2007 год послужил в Брестском пограничном отряде, отряде пограничного контроля, пограничной группе. Так прошла моя служба. Всю жизнь, по сути дела, я был с личным составом. Меня они практически никогда не подводили. Пришли поддержать нашего папу и поздравить всех пограничников Беларуси с этим праздником, пожелать мирного неба, здоровья, счастья, чтобы побольше находились в семьях наши пограничники и всего-всего хорошего. Людзі з гарачымі сэрцамі і чыстымі рукамі — так заўсёды гаварылі аб тых, хто абраў сваёй прафесіяй абарону рубяжоў краіны, хто на пэўны час, а хто і на ўсё жыццё. І гэтая традыцыя працягваецца. Пограничная служба. Еще мой дед служил в Афганистане, и когда стал выбор, в какие войска пойти, я понял, что мое место здесь. Лепшыя з лепшых атрымалі ў гэты дзень заслужаныя ўзнагароды ад кіраўніцтва пагранічнай службы Беларусі, абласной, гарадской выканаўчай улады, гасцей свята з праваахоўных і вайсковых структур. Примите самые теплые, искренние поздравления с этим замечательным профессиональным праздником, праздником, который, по большому счету, является общегородским, потому что понятие «граница» и «Брест» – это неразделимые понятия. Понятие «брестчанин» и «пограничник» тоже во многом синонимы. А потым па галоўнай вуліцы горада пад маршавую музыку ваеннага аркестра да мемарыяльнага комплексу вартавым мяжы. Гэта ўжо стала добрай традыцыяй у абласным цэнтры. У адным страі ветэраны, цяперашнія вартавыя мяжы і госці. Дзяржаўная мяжа — гэта сімвал абароненасці краіны, упэўненасці ў яе трываласці і цельнасці. Па традыцыі адданне павагі тым, хто аддаў сваё жыццё ў справе абароны рубяжоў і незалежнасці радзімы. Сильные традиции, сильный коллектив, сильнейшая пограничная группа. Результаты оперативно-служебного действия за этот год тому подтверждение. Это порядка 85 нарушителей государственной границы, это порядка 3000 лиц, задержанных за нарушение пограничного законодательства. 38 стран прошло через руки пограничников. 38 нарушителей 38 стран прошли через руки пограничников. Поэтому она сильна, она надежна. Я уверен, эти задачи будут выполнены впредь. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».